Çavkaniya nehê ya Herêma Kurdistanê ê bihêzkirina hikûmeteka bihêz e ji hemî biyavê ve, bi taybet di biyavê aborî de. Baştir e hikûmet dakokiyê barapitir li ser berhemê navxweyî biketin û bi taybet ne bi kertê naftê de, ne ku tenê îtîmad li ser naftê bête kirin. Baştir e hikûmeta Herêma Kurdistanê bi rêka Wezareta Kiştûkalê bi pêkînana lijneka bilind ya kiştûkal û berhemênanê û berhemîne zêdekirina berhemê Herêma Kurdistanê yek ji kertê giring e ku aborê Kurdistanê pêş bikevetin. Berhemê navxwe zor zor girîng e. Debî zêdetir girîngî bi kertê kuştûkal bidîtin. Kitaba ku keristê xaw dê bidin. Ke keristê xaw hebû pêwîst pê nakatin keristê xaw li der hawir dikey. Hemû pîşesaziyekî jî pêwîstî bi keristê xaw e. Keristê xawî bo pîşesazî ke vere pêş bê. Êsta bo nimûne tu bitewî kargehekî cik û berg dirûst key pêwîstî bi keristê xaw e, loke ye. Debî loker hebîtin. ئەبێ لە ئەساسەوە بنەڕەتی بۆ بکەی پشت بەستن نەشێ پشت بەستن بە نەوت تەنها نەبێ بەعزێ کارای وەکوو کارای بنەڕەتی عیلمی فەرهەنگی هونەری ئابووری هەموو شتێ بە مەسەلەن کشاوەرزی ئەبێ کە شرکەت و شەریکەی شتی وا بنەڕەتی بۆ دروست کەی کارهای فەرهەنگی ئەبێ بۆ بکەی ئەبوو کارها ئوسولی بەرمەبنای ئوسول و معیارهای دروست حسایی بێ.